El año pasado, después de tener 20 años de una carrera intachable como empleada, Dios nos mandó una bendición de un embarazo. Y por ese embarazo yo fui despedida porque yo interrumpía los proyectos de crecimiento de esa empresa. En ese momento mi esposo y yo tomamos la decisión de que no más empleo. No estoy en contra del empleo porque gracias a Dios y gracias a Él he vivido hasta ahora. Y he tenido cheques como los que ahora me han llegado por ese nuevo nivel. Pero duré preparándome para eso más de 20 años. Aquí llevo una carrera de 3 años y medio, transformándome como persona, como pareja, como amiga. Y gracias a eso, hoy tenemos aquí a nuestro equipo, a los cuales amamos infinitamente, porque gracias a ellos este nivel fue posible. Los queremos. No sé si será por el plata, por la plata que está viviendo. Wow, 7.500 puntos, 7.500 trapos de puntos, como dice la palabra. Nos costó 3 años y medio poner por debajo de nuestro código 7.500 puntos. Yo no sé cuánto te va a costar a ti. A nosotros nos tomó ese tiempo. Pero tú sabes qué, una determinación nos hizo entender el negocio en 45 días. Yo te voy a garantizar algo, tú que estás ahí, que seguramente eres un invitado, o tal vez estás al 0%, 3%, 15, 18, no lo sé, pero que tal vez lleva un par de meses, 1 año, 2 años. Si tú tomas la determinación en serio de irte plata, porque te puedo hablar de este nivel, si tomas la determinación de irte plata, te volverás creativo lo suficiente para en los próximos 15 días, 30, 60 o 90, tú estar aquí reconocido. Ahora bien, perdóneme mi diamante Gabriel, que me dijo una vez, tú tienes mucho power allá arriba. Yo estaba haciendo una demostración de las ollas y la gente como tú se dan vuelo en este negocio. Ojalá que no se te coja con hablar mucho. Eso me lo dijo hace 3 años. No le hice caso y por eso estoy subiendo acá 3 años después. Pero yo tengo que hablar un poquito hoy, ¿ok? Ya casi no. Mira, si toman la determinación, la idea de nosotros es que lo que nos está pasando inspire a alguien de los que están acá. Si uno de ustedes se va con algo que nosotros lo toquemos, realmente eso es lo que le va a dar importancia al nivel que nosotros estamos teniendo hoy. Si tú tomas la determinación, cosas van a pasar. Cuando tú tomas en serio esta decisión y se la comunicas a tu equipo, los que no están en serio se van. Se quedan los que están en serio y vienen los que tienen más compromiso que tú. Es por eso. Que nosotros hoy estamos con un equipo a quienes nosotros realmente debemos este nivel, que es el equipo Yes. ¿Equipo Yes? ¿Equipo Yes? Y una anécdota, cuando tomes esa determinación, cosas extrañas van a pasar. Mi suegra, que nunca ha creído en mí ni en este loco negocio, de repente, el día 30 cerrando, nos sorprende con que está poniendo una orden bajo nuestro código de 28 puntos.